Nezakrývaj sa. Malý Havinko. Ty malý Havinko. Cucam kúšem a nič nejde. Definitívne je to dobré. Povedz, je to takový dobré. Chutí jej to 100%, sa trhá za tým. Sofia! Mama, I think to... No dobre. Sofia? Sofia? Zobrala som. Áno. Hello. Sofia, teraz nie papa, tak teraz ja som tu. A Peťo... Mem. Sofia,